Burnu sürekli tıkalı ve horlama problemi olan bir kişinin yapması gereken tek şey burun tıkanıklığının çözülmesi için bir kulak burun boğaz hekimine başvurmaktır. Burun tıkanıklığı her zaman ameliyat gerektirmeyen bir durumdur. Bu bazen bir alerjidir, bazen başka türden bir burun problemidir. Dolayısıyla mutlaka ameliyat gerektirecek diye bir şey yok. Ancak eğer problem ilaç tedavisiyle düzeltilemeyen veya düzeltilmesi mümkün olmayan veya ilaç tedavisiyle düzeltilememiş bir problem ise o zaman ameliyattan kaçınmamak gerekir. Çünkü burnu tıkalı ve devamlı horlayan insanlarda ileride en az yarısında uyku apnesi geliştiği ve uyku apnesinin çok ciddi sonuçlara neden olan bir hastalık olduğu akılda tutulmalıdır. Dolayısıyla burun tıkanıklığı bununla birlikte bir horlama varsa önemsenmesi gereken bir durumdur.